Hola a todos, buenas tardes, ¿cómo están? Soy Aaron, estoy aquí para compartir una canción que me encanta, es una canción española de los zombies de 1980 y se llama Groenlandia, Greenland. I really like this song. My name's Aaron, I'm here to share it. I've got the text pulled up and just want to encourage everybody to learn music along with these languages that you're learning. So for example, here we can utilize the future tense in a authentic context, and we can also see an example of the subjunctive mood, and we can learn the present participle, the ing form of verbs. So this song has a lot of great vocabulary as well. It tells us about the landscapes and talks about different places in the world. So without further ado, I'll go through it. Todas las secuencias han llegado a su conclusión. El tiempo no puede esperar. So all the sequences or everything has arrived at its conclusion. Time cannot wait. El tiempo no puede esperar. I'll cross the world and flying, I'll arrive in outer space. I'll arrive all the way to outer space. Atravesaré el mundo y volando llegaré hasta el espacio exterior. So we see the verbs like atravesar, to cross, llegar, to arrive in the future. The I will arrive. Llegaré, llegaré. Y yo te buscaré en Groenlandia, en Perú, en el Tíbet, en Japón, en la isla de Pascua. And I'll search for you, te buscaré, in Greenland, in Peru, in Tibet, in Japón, in Japan, and on Easter Island, ¿no? En la isla de Pascua. Bueno, ¿qué más? What else? Y yo te buscaré en las selvas de Borneo. I will search for you in the forests of Borneo, which is an island nation near Indonesia. En los cráteres de Marte, en los anillos de Saturno te buscaré. I'll look for you in the craters of Mars, en los cráteres de Marte, en los anillos de Saturno, the rings of Saturn. Cruzando amplios mares, escalando altas montañas, descendiendo los glaciares. So crossing wide seas, climbing tall mountains, descending the glaciers. Across deserts, jungles, and forests, maybe I'll find you someday, sometime. A través de desiertos, las junglas y los bosques, quizás te encuentre alguna vez. That's our subjunctive mood. Perhaps I'll find you. It's an unsure future, no? Quizás te encuentre alguna vez. And I'll look for you in Greenland, in Peru, in Tibet. So the text does repeat at this point. I highly recommend checking out the music video by the Zombies. These are the Spanish zombie. There's also a British band, the Zombies. But this is from 1980, 1980. Y I will sing it for you so you can hear my pronunciation, maybe practice, or just review everything we've just gone over or learned. So it starts with all the sequences, which is a feminine plural. Todas las secuencias. Todas las secuencias han llegado a su conclusión. El tiempo no puede esperar. Atravesaré el mundo y volando llegaré hasta el espacio exterior. Y yo te buscaré en Groenlandia, en Perú, en el Tíbet, en Japón, en la isla de Pascua. Y yo te buscaré en las selvas
de Borneo en los cráteres, de Marte en los anillos de Saturno. Cruzando amplios mares, escalando altas montañas, descendiendo los glaciares. A través de desiertos, las junglas y los bosques, quizás te encuentre alguna vez. Y yo te buscaré en Groenlandia, en Perú, en el Tíbet, en Japón, en la isla de Pascua. Y yo te buscaré en las selvas de Borneo, en los cráteres de Marte, en los anillos de Saturno. Great. I hope you liked it. Check it out. Please déjenme un comentario. Leave me a comment. Subscribe to my channel here. Let me know if there are other Spanish songs you'd like to learn with me. Or si hay preguntas, si tienen preguntas para mí. Soy profesor de español. Yo puedo responder con toda la información que necesiten. I can respond with any info you might need about like the grammar or the Spanish in general. I'm a Spanish prof. So, nos vemos la próxima vez. Adiós amigos. Chao. Y gracias.